Kuna Versatile Mat MRM ni kumabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mabwate ligani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchane warrant na bwigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwancho murigereria ogetembe TV mbia mono hasa kugendera gusangana intwe karibu sana naenda se MSI kionga chinsainye asobo tukoboiga bweri tuko ria 14 mutinyo gatatu mwaka igo 2025 ritko ne ria Ijumaa chekuru kwa Clinton Ondigi na utore na Wilson Makori kurwa sensemo iyo muno bwe manyero tokomanya sensemo ya mangana maya na ria ya aine kiwase ritukeriga tugochaka kurwa se county ya Nyamira asomori kyo monebo ikyama ya Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni araigatia bare kurwa se kyamekyo okoletaro ya bene yo kuringoria obokoreri buko beka emirobera chigutinye kyamekyo ya Jubilee kogendera senchirengi ase chinsemo cha mashinani anemona se county yo ya Nyamira asanya rako boigo kago kwandra igetambo kiroge kyamekyo koria ko Mheshimiwa Fred Matiang'i yo kabiro mu waziri ase serikali Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wetiketi go chakoria oborai bwense aso mwaka bwechiri bubere 25 na ibiro muri kitofat kad December na renga sensemeyo na bono roboti rwa ya senchiro yobikira nase etaro yaye omurikyo manene bw'ikyama kya Jubilee Jeremiah Kioni imeye kaunti ya Nyamira etaro yarorekana kogenderera kumwakira ekoko oyo kabere omuwaziri bw'oburendi bw'ime imeyensi ya Kenya Dr. Fred Matiang'i buzyo bwiganga yaye yokoria ekerogo kyoborai bwense Jubilee mbele pamoja mbele pamoja Kasongo must go. Kasongo must go. Waliamua wakasema vile tunaona William anakuja anataka kurudisha ile maneno ya 41 against 1. Kwa sababu hiyo hebu tuondoke. Tuondoke. Aachane na sisi. Na tukiondokea kuna mtu ambaye anaonekana kwa halisi na Wakenya mazima. Nani? Fred. Leo hii tukiwa hapa Jubilee has a total membership of 7.1 million Kenyans
registered with the party. ODM is struggling at 5 million. Aiga omuske Jeremiah Kioni nigo ateba chikaunti chinyinge aiga Kenya wetania emerongo ebere nigo chire tayare asoko mobwatesia Matiang'i. Sikia zile kaunti zimeenda kabla ya kutembea: Meru, Embu, Tharaka, Isiolo, Samburu, Laikipia, Nakuru, Taita Taveta, Marsabit, Narok, Kajiado, Makueni, Machakos, Kitui, Kiambu, Nairobi, Nyeri, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga, Nyamira, Kisii, Trans Nzoia, Bungoma, Lamu. Hiyo already iko kwa Egati yabara yabo baikirana somo yega oyoiga nomo MCA obosamaro moske Charles Keganda oyonoere oirachinga kecho na wakera ekoko omoske Fred Matiang'i. Kitu nataka tujue wale wote tumeingia hapa ni kwamba Daktari Fred tusisema ate tumumetoa kama wakisi. This is a national leader, Secretary General ametakikana na Kenya mzima. Hiyo tukubaliane hivyo, na jambo lingine Secretary General nitaongea ni kwamba isifike mahali mtu anasema ati ni project ya mtu ama ya chama. Ni Kenya mzima, JNC wote, watu wetu wote wa Kenya wamesema wanataka Fred na Fred awe kiongozi 2027 kwa mipango ya Mungu. Korwase ensemo yaye Dr. Janet Kumenda oyo ubwaterango yokuria ekero kyabangina imeye kaunti ya Nyamira nigonere airachinga kyecho na kweyakera ekoko bosyo bobochorio banene bore bosyo kebia kyaba kungo kebia tibunse atingo tora kurunse musapote ose asini chasikero geke igambo genda chibokonyo yo mente Matiang'i igorari asakora tumutigere bwekala oikatoma abakungu benyecho bijamole to muswada twayotigali parliament. Hingo reporter Getembe korwase kinyore keiga kya egesieri ekyo kegotoka imeye bunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira Njefat Gadi Yesemba. Biamano ko aragase kaunti ya Nyamira Fatgad Gisemba tukure na se kaunti ya Kisii mwancho morigeri oyo kabero maseneta we kaunti ya Kisii Mheshimiwa Sam Ongeri niganyare ko bakago kwandra okuganya gukororo kwa barai nabo igabana inchi kurwa sorongorega rwabusi kwenekia bunango chabaramo kubwatira na bunenchire moyego chia kwenekia amagendo nabo gobokoreri buro buyago cha sorongorega okwana ase omoyego yo mo eniki wase ensemo ya Gisuswe bunge nyaribari masaba ase kaunti gambo asorero Ongeri nigo beganyare ko bakago kwandra oburai bwa siasa obwaro kande kwenekia mo nchori asa matukabwango igasebona atebire kurwa ase gesako kyo magusi onye bago chiko kwana nerio geri mago chibosyo nadira chekoba buya asokonyara magendo no bokoreri buya kurwa ase serikali nene kabagambi abanda baya na banda babi nani nyasa nero kurusyo lyo mobe moteania egento kyo kajela bakurere ikera tabatebeti nabera aba makosa sene bune umurai egento ko batebia na kia ko babuya ekero mugo chamo mutareramo igoti na ndesko ya Biblia ekera Psalms 133 na kia ontebia na kere buya geta ba khoraki ba go chamo bogusioyo nchwamo onye teribo goteana mori moja kombolia baadaye ngongeri za kwaneti nchwamo morabuna moja kwa bawu chibosio unetaranga mugambi oli bwensi lakini go chamo nchwamo tige bitina tige bero libero nchwamo mugambe moite inchireyemo ilio maelio akaona ngocha
Tukoska bose mwancho morigereria boigo oyo rigetie kirgo kyo MCS ewodi ya Nyatieko Dan Nyangoto negatia baraibande nigo bagendere koenekia kuru kuburia guchasa bananchi koenekia bunango twara baro bomo na kubwaterana na barayi guchigwikirania amagendro no bokoreri borobia nigaringe ko yakwane gasomo iga oyo mugwa matanga oeneki wase kenyoro kya Nyamboga kigotoka ase wodi eyo ya Nyatieko county ga ya Kisii no konyoro bugima bwane yaye tuacha kurero mongina sabina tiatokuana nimbi amori mwezi iga tuachire gochereke miaka omongino sabina ikire miaka 110 igo ntori bero usebona naki miaka omongino ya chire tiatwensi boringa ntoike miaka. Nataka kusema ya kwamba sasa kura inakuja mwaka 2007 na mimi sina budi kusema tuungane na kufanya kazi na wale viongozi ambao walichaguliwa, na zaidi tumesaidia wenzetu. Tuko na mheshimiwa wetu ambaye anapata kiti cha urais ambaye ni Bwana Matiang'i mwana wetu. Mahali mnaenda tafadhali wasiwami mtu mtusaidie, tuungane ili na sisi tuchague wenzetu kama rais wa Kenya, kwa sababu we are also vested for power kama wakisi. Ile mkenya gutwana na ndio gado Nyasaye na tubanjite tugatukore amagendo tugana mangana parende ya 2027 fada ninyi wetu bari sijagirira turi wagachika nihiria turakore bintu ntanya korota ko 2007 na bora bungo itore ono aliturugika bora muna njoro sarokwa ni kuri na mimi mode kuna kubati ya musoro bintu ngara asabe tigire ne na nchimbwa pero mangana ibuna kwa kwenda. In Acts chapter 1:8, before arudi kwake Mungu Baba. Tukoska bose mwancho morigereria abamenyi bekenyero kyaria misi igigotoka ase wodi ya Gachuba bunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira niko baesokire na konyarako bagokwandra okweranigwa wechitaya ase chipara chabutuka ase chipara ase nsemeyo egento bono keirire baraboko basomusunte ase egekana bego kweneko kwebikore byobosari niko banyarako bagosangana getaseni kiga kyagetembe ase bono batebiro kuige ko wechitaya echo kirachiko keya oboibi na boigo bosari kweneki abamenyi bechinsemecho komenya bara senchirenge yabona gotumanya umurikito Polycarp Okara kubwatikanamo nibikorwa by'ubwibi byo byagendere ko babikomentekana ase chinseme chigachiaria misi asa matuka magega musunte kiribe amono bosale bondi ubwagende ko bokwenekigwa nigo ebiro bwibiga byabe kuri bunenchire yemo yogosiria aya onsi kubibi mbu aba ubonge bosali bokaba lakini bono gesa tuabe tejitaji ndangani seme jistima pawe gatate virusia mubeke nandi litwaja kitokobeke chinde igoro echitobeke tebono digere tosirio oboibo bonge bora ogesunte gesire digere to tara sobora bum inseje kyombekega kyomwakili na bego n'umwanasiasa Serieta Evans Mirieli nigo bono abana kyomba baigabe sokire na kumwakira ngambi yamono ase okwimukiga tambo kirekiga gyokobatoria kurwa samabe ankabunaje iga chitaye chekenga chitaya igaro chega asaya gari gesunte ekyabunera amwera iga abahuli na bange bagwetaga iga bona karatiga beke chitaya no eno gochikoiba ororokana etairia mumurika ekene kyombe getagete gusiria egesunda oboibi abantu bari bagotara butuko bakonyora baturira matoke kuri mugondo nebinte binge abananchi abaiga kurwa ase chinseme chigachiaria misi nigo bagendere ko babakwegokeria nene oborabu obwiga obuo batebire urachikunyara ko bokoba obuo boita obonene one binyanga unki abanga byatokire nkeraga iga bono no umwana woko mutoma oborabu obombocha babo buye kyara no umwana arara no nakamoni asoe kwegosa lakini bana sauri akorira amayana ndaro moremereri otemire utobeke iro borabu obono ngusiriboro oboibi obosari obonge bokororeka ase kinjeraga iga nguchigusira bore ase nsemo y'abasani go basegetire kwebwatokania mo nebikora by'obosari ase boigo bagendere koba bakuborirwa kwebwatania mo nebyombe unebiga ebibira bakonye kwegenderia ase binyoro ime segeta basabake mo especially kuna Gen-Z ekyombeke kia Mary Foundation igoge koro kinjera ya moyo gukina abasaye toligererigu tolendwe na to sirwe
kitokira tu aba bantu amana ase community egese gete ya letire chitaya igase asaya labire na yekorokinga omurayi omuya noyo kunyora abantu ekeraro biziro ne keratari omwelo yenigo bahatebruna muruburiga no tunyara kabogo kugenda gochase chinsemo chinde ase babulira abantu bandi kwibwatanya mune kyombe kegele kugendera koidania okoboko gochase ebinyoro ime gotwachakire kurwaiga ase ensemo ya gachuba ward aiga ria miss buying center togendrete kogenda nande ntondere kubeka gujia sande erinde tosirie egesunte obura uboche bo uyu taite kutujoin na ndio taite kugive back to the community na bago tujoin inko ripoti ligetaseni kya wanjete kya gatembe kurwasinsa mechiga chali ya misi ime wadi ya gachuba ebunge ne ya Gitutu Masaba county ya Nyamira inchiko ngoro kwa Polycarp Toska wasio mwanchu morigeria abana boda boda kurwa sensemo ya Nyabunge eyo kutoka se bunge ya Kitutu Church North county ya Kisii nigo barene kibako gokera maiga yo musamaria yo mugwe sokya na kubagachira eshedi ya boda boda eyo irachiko bakonya barabo gutwara chinga kichinyororo kero bagenda taguikirania obokoreri bwabo nigo bana basokire na kumwakira mbiyamano asabire habarayibu nabo banyare ko babako gendera gwesokya ujubosyo nigo cyo kubwata sia sector yo gwekinya na kubakonya barabo kwegenderia hapo nago tumanyo muri Kito Daniel Antiri abana boda boda abaya kurwa stage ya Nyabunge yegotoka sensi ase bunge ya Kitutu Church North ase county ya Kisii nigobono bale nekibako gokera magega yokobwata kirobokonyi bokogachirwe kibanda kolerwe biro na gusirwa ase kiganje kyabo no musamali umuya Joshua Makori Nyarenchi uyuro mwakili asense ya Canada neye magega yogochandeka asenga kentambe aiga Nyabunge boda boda stage igo twachire ko igore kibanda twagachire tabangwa naba kibakonye kuigama kibabwate kibanda kiarengegeke so rende tukaranga mbuya tubagachire kibanda kenene baigame bonsi na inde kuchimutu gituranyore kende tunyare ko batuko babwatisi ukwana chinga kecho abana boda boda baiga nigo bamenta buna oyiga no mochaka no muya kimagendero asokogane kwabo kwa matuka mange kwa konyeka aso Burundi obiga asiba morineria Nyarenchi ngambiye mono bono ngolengi ngonya guskatore igeto kumorane limbi ya mono kendera gotokonya aso kunyara nandi tabasa kuobo nyuma yaye turi atubwatisi ingenje yako tubwatisia nandi tutogenderere kurwa murabona ikiriga nebe sotere toju kubeka te openking tusanga niye tubwate sama tukaya makendo tagete sound system nagwata obuya gugistore ese stage ye ne yanka nabatu buya sana gugise stage ye so nyoni je chileses na iguna bange to kuturigire chileses abantu bande mbaro tubwate chileses tutobwati emeremo abande mbaro batabwa chileses nanyare kutunyora chigas tunyare kunyora ntu twegendere tali bigi bito kukwera ryoka tubwa chileses ya atuambau nyakabatu bukampuni bonda karo chande anyara kuturushiga igatwenda tondi nyoni chigari che kambuni Joshua Makori nigo agendire korokia umubekano muya asomoyo ye bugwancha aso gusire bikundi au kurwa se bunge ya Kitutu Church North ingane gendrete kokerwa na bange na mono chinga kichiga bakenya bange bagendrete komigwa na uchumi yense kurubudregeta seni kyagatembe kurega se county ya Kisii letrane nguruko Daniel Untiri Toska bosio mwancho morigeria mogako yamo we miaka yegatwa niganyara ko bakagotoka nyomba mwaye asire tyo bugima bwaya se chinchira chobo tutukanu aniga gocha maiga yaye gotwara rio mana na mamu mwabo umiburi gento kirete ko gechia abanyakenyoro bekenyore kyo kya mari bake gotoka se sub location ye Nchoro obo sub location ye Nchoro ebunge West Mugirange county ya Nyamira bakanyara ko baba ko mochera soko moye biranya igento bono kirere gotoka ga kwete imambe ya rero umuchifu wenseme yoni ganyara ko baga ko nekega korekyo asaburi abana inchi ko irangora na gotaimuke getambo kira sama bokabo ko serikali ribaga inyara ko bage ko ira igetambokero kieri chiko muri Kito Fatgad Gisemba na robot rwa Sinchire Wikran Omugaka bw'emyaka 52 aserieta David Moseti oyebo igore omwenge gyata bwa marwa atancheiri kurwa sekenyoro kya mariba kegotoka sub location ya Nchoro location ya Busamaru Masabe bunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo aumirana na makweri
maiga yaye abo igoro ukagirwa kumurwania ngina goika kumutigera chinkoma abwase umuibori oyo agendrete kurwanirira ubugima bwaye ase enyagitari engana yababetereretie abanyakenyoro bekenyore kiga kyamariba kumuimukeria igetambokero asoko mwabinyerere iga mariba oyo ushira umumuru oyo n'umwana umuminto bono igotokonyora amang'ana amogoroba n'omumuru orwani ning'ina orocho buna abantu bagwancha oite ng'ina oite omong'ina abantu baroho iga bona bamura bakamukanchira onde tamanyiyi bantu nabange balinginchira bagutukomokania yaya otagutuka omong'ina akanga iga chakomiokanire ende nali bamubwatite orocho bakamwaka emisabule bakabwabura obukuku abeire iga magetanguru kwesta busuguli egare majority yachete nali yachete kugirio mong'ina one gauncho kero mumuru yo kumwe oyo moite tera bana aron tumanyeti egekera yani ngemarwa bakanyabwairire ono yaite tu nonde bwensi ono mambie kera tugirete nalipengu mumuru yo sirire kurengana na kirori bense meyeiga nigo batebire nyagusira abeire asegeka gagwikirania ububuraburu gwechingenjo ao na gukanigwa amona bagambe kurende okoigwa nigo abeire gagutwara umutwe omokong'u nono gutirgoye komong'ina ora mutirgoye no enkuruma gagaiga akumutirgoye ana bakubwa okubwatu iwechera ntandoirana tewe yakwire nairo nturikomanya lakini rende nabwate no ni grabu kya maruma gabubwoye wabeire ogusarie kinyoro abang'ina nabamura nabagakase kinyore kasokwenga marua yaye so umungwano oyo iga aibobosie kurwase hoteria yemo irang'au na buna ibobosi mama mwabaje bateba ngobosi bweibiru na gatebo kene ngobosi obumwa yabisete ali amuchirete asoa kumuita abantu bacha botuko abo bataramanyekana paka bona iga twatigire report ya so police agara baende ko yonenke bakamuita agasoa nyumba akarara buna ararete bona nto kumanyanga karokende omochando ino bwogoitwa noro ogerete agakwira sekero wiboro aiga nigo mugambe bweza application yeyo ya enchoro Richard Moiche gichana nigo aerera enchira abeirega kubeka umukya asokurwania amarwayu atanjeria nene kurwasomoche oyo kurende utarareta matunda andonzi igari ngomuntu okonia marumono twabere to kanya marwa yase umuchi oyo to nonyabara nambara bwere na ngina mba meto bo mabure buya botamara ringo rarara mwangina nanya nabana inchi abate abanga karokende mba meta na ngina narabire ngo kole mirimo rumarange asumuchi oyo lakini rende bono yaikirenga otikire kurara igaro mwangia marwa umukongwe yata twabere to kumyokana nere kinga kinyinge nabo igo mumuyera kwa omoeri oye ubaganirie abantu gutaimukya igitambukiro asa maboko abo asugwita omuntu korereri bagari yayo mbuya waka oroboti na inchi baito ekero lingana lya bere buneri mata ya report ya serikali ekero yalifuatilia mwananchi takurira hukumu sama bokaye kugira ichika sama bokaye bakora ibintu bitaye bironga mwato report ne serikali yairege tambukero abanyanyimbo kurwase kitasini ky'abanyanyimbo kya Nyamira nigo baikirana se kinyore kiga kya mariba na koira umubere unyagusira wikase nyagitari nene yengendu ya Nyamira chingaki obutuki bwajakiwe kubwatikana ne kebekeiga hingo reporter getembe kurwase kinyore kiga kya mariba ekyo kegutoka imeye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefatigad Gisemba Eduka ya Womoya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao
ekyo chire chingia kirage chirangi chiga niko chire chibirengo punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga niko chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simigwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane neriki misuko na eriki misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga segeke tambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yogo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari baka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonje munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Uhuru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yo minto nuga besi nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia.
Karibu sana mwancho murigeria sensemo ya kabire ye kionga chinsa nyobo tukobegambia mona soko endra gusangana intwe abono togosuka bosio ya mate eyemo kurwa sensemo ya basi central bunge abo basi county ga ya Kisii nigere ne kiako gokera maigayo mogakabwenkeyo unyatoko bakagotigwa no murugioye hamo no mwana abwechiki bere niganyara ko bakagotora chinga kichinkongo kunyara ko baga komarana komokino mwana uyo egento kirire no nera konyora chinga kichinyororo goikirania no eba ukwagacha enyomba yaye egento bono musamari umbi anyara ko bakago esokia na komokonya kumwagachira enyomba na boigo oriira yo gochakwa nikabona nachikoika ya mate yo ange nigo bono ya mate yaye esokire na gwakira musamari uyo umbi yana gosaba bangi buna baga baesokia bunenchire muyo gochikokonya na gokinia egesako Better Life nere naretire gaiga maji mazuri irinde omwana ominto twaroche ochandegete omenyeta asabe yani omenyete ase yani mwanya bantata anyare kobera ngaire getambo kerekere na igweta mangana ayu ngateba ngaki ntokubwata turi no na kabati no na birata toiga tokonyo omwana oyo minto nera anyare konyora Better Life iga bantu ba minto igombobe au bagenderete kokonya na barabwenje ya magose yende kuringana bana ikirege gomo kenyoreke ntobwato mochando narorira bune taracha ya etara ya mugote etaracha ya mugote agi taracha nigere mbe mono bantu mbari gweta teri gweteka tebone bantu baite igona ari gusaba abagambi ba minto enyaro etaracha iyo onye munye manyete iri machi mazuri gaiga gakinyara korosigwa sobwanga mono iri tunyara konya bantu baito banyara konyora Better Life tukuria rya bere rya bene mono nande liengenche nene asengencho yo mwana oyo iga Better Life aroche ngambia abara amana barai bande bakabwaterana akonye mumuro yo kurukwocho ama ene nyombe yo kanyamenyete nembe nande nje ngumbeti chingiti chira chinchiri ko murumara kinya masamingo chali ngara mumena karaire omenyero bogimo bokongu bona bona ari gusaba nga ege koneko mwana oyo akorire tiganya sa museni amosene family yaye nenka yabo yonse na inu abamuraba nonye nekiako baegeke omonto naro kengaine nechiwa ngari mate okobapimira gachierero nonye nondo okanyomete tagora monyaire nyomba usagure sabuni yani orengerera tinga igotienda atinde tamati giako kikigare kuri unyomba kwamanya naye ngaki onye kwanyore siringi 10 isano tigandi yereri ndazi isano ngire nyomba mukungu agure sabuni usabana tali aina arama sabatoka netinando nyendiri mwanje binyoro byeto byare ko bibye bitabwati amaru ense yonsi yare ko bwena yakingo akaramba yono mugambi kwankonyire basiega kwankonyira sana nasana ndare konyara gukora asiena ari konyara gukora gwetira mujandro bwatore ngo mon no assistant na maete mujandro na bwata no rengoro ana aroje gwetara no waje to karra mangana yuna renge ndokira waje ta na barengo na baminto uko jo bokongo watanga ya bonte konyarikana ikanta kitambo kirongo nyumwana oyo ose mungwana oyo kanyaro mwana aho kwa ojo na twakarte kwende hano rende jongo ningambe mona se wankonyire andoga ndero konya sande Tuka bosio mwancho muriga riari tukoria lero nigo ekigambere kenene kurwa se kaunti ya Nairobi kyanyara ko bage kubwatoka ukona cyana boygo kwendekia unangwanchira nere no kurusigwa abisi bosemero biro ya negatigo yo kurusigwa abisi ko mugavana we kaunti ya Meru mweshimiwa Kawira Mwangaza oyegetase ekigambere kyo korigia konyora obwene bwae maiga yae konyara ko bakago tabanga kurusigwa kwa yabisi amone bunge ya Senate nigo gotarenge korengana nerichiko nigo boneka kigambere kyo yatabe bunge ya Senate kireneti mero biro yonsi buna yatakire nerichiko aboigo ko chakira boniga go chibosio mugavana Mwangaza tabwana tikoba bose tigara bisi buno mugavana bwe county yo nikentokera chikwirira bono mukonyi bo mugavana bwe county yo ya Meru hanyara ko baga koira emero biro yo mugavana ko ene kya bamenyi bense mu yomba chigotwara ko ene kya gotwara obokoreri kurwa serikali ya county. Gubernatorial impeachment is an invaluable safeguard against impunity and abuse of office that must be jealously protected. It must not be allowed to become an avenue for fighting political proxy wars or resurrecting the ballot box contestations that were determined by the electorate when it chose a particular candidate to hold the office of governor. In that regard, the Senate, as a national legislative body that is able to rise above the din of the county-level gladiatorial arena, is uniquely placed to safeguard the sanctity, probity, and vitality of this very important accountability measure. Watering down impeachment, lowering its bar too low,
or allowing it to become a facade that masks hidden political interests runs the risk of Kenyans losing confidence in the process. Interventions by the courts come further down the impeachment path, and thus it is the duty of the primary duty bearers, the concerned county assembly and thereafter the Senate, to ensure that impeachment remains as constitutionally envisaged. Turning back to the present case, and in light of the foregoing, the inescapable conclusion is that the amended petition dated 23rd December 2024 has not met the required legal threshold for success. As outlined above, certain aspects of what was laid before this court and submitted on extensively by the parties has been reserved for determination in another fora, a situation occasioned by the petitioner's choice to split her grievances into two petitions pending before two different high court stations. What this court could safely determine without falling into sub judice was insufficiently articulated for finding in favor of the petitioner. While ordinarily courts would follow the event, in the circumstances of this matter, I am satisfied that it is fit, just, and proper that each party bears its own costs. Disposition and final orders. Consequently, and for the following reasons, this court finds and determines that A, the amended petition dated 23rd December 2024, which is the subject of the proceedings herein, is found to be without merit and is dismissed accordingly. B, the Gazette Notice number 10351, volume CXXV1, number 130, dated 20th August, published on 21st August 2024, and issued by the respondent communicating the decision and or resolution of the Senate to remove the petitioner from office as the governor of Meru County by way of impeachment is affirmed for the purposes of these proceedings. C, consequent to A and B above, the subsequent constitutional and statutory actions are free to take place as per the applicable timelines. And D, each party shall bear their own cost. Toska bosio mwancho morigerio mokonyi bumuraibwense ya Kenya muske Abraham Kithure Kindiki tukoria alera sense meria ya Karen County ya Nairobi nigakora ukumirana nigatia bajumbe kurwa sensemo ya Mount Kenya elio kuroberia na gukwandra ensemo ya magendo na konyora bokoreri kurwa serikali asaruro kubodia gocha sabara yabo nabagama na inchi kurwa sorongorwa Mount Kenya koene kyabuna nko mwabaroko boko muraibwense ya Kenya muskuli ya muruto ne serikali yaye erinda magendo no bokoreri byabo kwene kiwa asorogongorwa. Today, even if I was not Deputy President of Kenya, I would support the development of Kenya and the development of this region, even if I was not Deputy President. Because that is the right thing to do, isn't it? Kuna watu wanasema ati if I am not a mheshimiwa, wacha tuharibu hii maneno wananchi wasipate kitu. That is evil, it is unpatriotic, it is reckless, because if our people can get benefits from this government which they voted for, that will be the happiest thing. If our people miss out just because of stupid politics, incitement, you've seen even areas where the support of this government was not even much. But they have put down their pride, they are working with the president, and their things are moving. Mancho morigeria na rayo kurwa semesa yikionga chinsainye ase obot koboiga kuwa kirambia mona sogo sangana into kurutoga chage tu kiraboni ga mesa yikionga chinsa ibere enkwane yake tembe na bone mesa yikionga chinsa inye na boigo bonsi bali bato bwateria sensemo yemitando bia mono to mirana ndiri tukoria ankyo tonyara ko bato kwene kya hemiroberio buneiga nyasaye ka wanchanche nkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makoordinero nkonya kurwa sensemo yomono bwemanyerio mo director ne Havila Kariri kure studio ya kabere bako bwatera na mona Lucas Mogaka kwene kya chibi chango cha chira senchirerengia to ko bandiro botkobya na bigo gendra gotwara worigerio bya hemiroberio gendata sembeo ya Getembe TV.
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru nabwate.